ayam ngorok itu disebabkan oleh beberapa faktor. Nah, yang pertama adalah ngorok yang disebabkan cuaca, Bang Bro ya. Kemudian yang kedua adalah ngorok yang disebabkan oleh snot, Bang Bro ya. Kemudian yang ketiga itu adalah ngorok yang disebabkan cancer atau yang orang biasa sebut itu manikan, Bang Bro ya. Kemudian yang keempat adalah ngorok yang disebabkan goresan luka pada tenggorokan, dan ini disebabkan oleh beberapa faktor. Nah, faktor ini yang paling sering terjadi adalah dari makanan, Bang Bro.